Paskashun Evangelio San Juan, capítulo 11, versículo 9. Respondiendo Jesús, no tiene el día 12 horas. El que anda de día no tropieza porque ve la luz de este mundo. Por favor, ñajaman karka kay pampaka pukllana. Kunan kay ratoka rurashkanchik Casa de Dios, Puerta del Cielo. Señor, achkakuna mana alli tiempota administrankuna. Mana kanta creejkuna laya kawsankuna. Achkakuna llakilla tiyanka, necesitanka kanmanta, Señor. Kanpak shimi nin, maypimi ishki kimsa o ashtawan ñuka shutipi, chaypimi kani ninki Dios. Kanpak shutipimi Yayata mañani, chashna kachun. Diabloraqshi 24 horas al día tiempota trabajakun nin payka. Tiempota kushpa kawsakpika imatapish Dioska ruran. Ñukaka ña 40 yalli wata crik kani. 36 años ministeriopi kawsani. Ñuka familias, ñuka wawakuna nin ña papito, chaylas ña samarini. Ñuka en vez de apoyarme, ñukataka samarik mayta unkushka samarikushani sano ñuka. Yaya Dios kurka hasta la última gota de la vida hacer las cosas de Dios. Sí. Mana chashnala ñawpa crikkuna apóstoles paykunaka wañurka último gotagamash Cristo rimakushkita. Juiciota metikpi, gentekuna makakpi, gentekuna watashpa aysirikpi, llakichikpi. Yo era el único cabecilla que respondía por los evangélicos. Bendito sea Dios. Ñuka comunidad kawsan llaktapi. Ñawpaman chunka wata catequista karkani católico romano. Bibliatash kimsa Biblia católico charijani, pero no lo entendía. Achka ratukuna ñuka rizajani, mayratupika 200 páginas imata, pero ni shuk ni kay pataman mana yayku. Mana entendikani. Alli uyankichik. El que da tiempo a Dios, Dioska maymanta imalaya hasta mana crikta ñukata bendiciachun ocupa. Tayta tiempo de kunaka demasiado, hermanos. Kankuna utila negocito charinkichik, mana paskash Diosta mañashka kallarichikari. Kankunami callewata markash purinkichik, nara llukshish Diosta mañash llukshichikari. Ñuka chashna kawsashkani. Ñuka nini kankuna achkakuna digana manchan algo reloj aparir purinkichik. Digana. Digana imatash nama ministrankichik. ¿Cuánto tiempo va a dar a Dios? ¿Qué tiempo va a trabajar? ¿Cuándo va a estar en el templo? ¿Qué va a hacer? ¿Qué hace con su familia? ¿Habla a alguien a Dios? ¿Predica a alguien a Dios? Imatash kawsanki, maypi asinakushpa, maypi pukllashpa, imata no haces ninguna cosa de tiempo a Dios. Ñukanchikka na chashna kawsanchikchu, hermanos. Tenemos tiempo limitado, hermanos. Mana ñukanchik yanka sirikunchik, mana ñukanchik yanka televisión gustakunchik, mana ñukanchik yanka ima chay video ima mundanokuna riku sirikunchik. Nima, estamos orando, estamos clamando, estamos buscando a Dios y Dios bendice, hermano, si nosotros damos tiempo, hermanos. Wawkikuna, ñuka nini kankunata, ¿cuánto tiempo dan a Dios? Ñuka ñawpa llaktapi kawsash, yapunaman rishash, wakrawan yuntasha kungurish mañakani Tayta Amituta. Cosechanaman shayarishpapish manari shukta kuchushan kungurish mañakani Tayta Amituta. Pero ñuka rikuni muchos cristianos hasta arma aparedo purinkichik manchashpala. Pero si das tiempo a Dios, todo te irá bien, hermano. Ñuka 18 años ta carron kawsarka y nunca, hermano. Carro mana llukshish primero oraba. Y cuando me sentaba en el volante, antes de prender, oraba al Señor. Ñuka llaktamanta cada jueves Guamoteman rik amukuna, ñuka esquila ñawpaman tiyarik. Ñuka ña wasi ukuman llukshika, ya, ya viene Nicolás, primero tiene que rezar, sumak llukshishpa tiyakuturkani ukuman ña. Ñuka nini, ustedes, no, ustedes nunca oran, nunca saben de Dios. Por lo menos, ñuka katish mañay nishpa nitush purirkani. Kunan, wawkikuna, mana kashnala kana karinkichik kankunaka. Wakinkuna wasisita charinkichik, carrito, mana chashnala, ashtawan. Kanpak wawakunaka ña pastores, kanpak wawakunaka ña licenciado en teología, kanpak wawakunaka ña ministros, kankunapish ashtawan wichi, mana kazush, mana alli tiempota kushpa. Saksakta mikunkichik, nina alli may chashna na alli tiempota kunkichik. Kaypi shamushash urakunachik mikukun, purikun, kaypika na tiyakuna kazushpa, entendishpaga kaypi shamuna, mana pukllankapak, mana genteta rikunkapak, kaypi shamuna totalmente convertido a Dios. Directamente Diosta hatunyachinkapak, hermanos. Mana ima interés, wawkikuna. Chashna purikpika, wawkiku, taytami bendiciashkami de una manera tan maravillosa. Wakinkuna mana alli crik kawsankichik. Porque ratopika ima mundoman rinkichik, imata rurankichik, maypish kachun kawsankichik, y quiere la bendición. No, así no va a recibir na alli bendición. Isaías capítulo 1, versículo 10 hasta versículo 15 kama rikuchik ima nin chaypika. Kankunapak mañashkataqa mana uyashachu. Kankunapak achkata mañashpa kaparikish manata uyashachu. Makita kuynisha shuktakman mikusha. Triste, hermanos. Wakinkuna Guamotepi cada punlla imalata kaynan ashirachu kanka wawqi malulla nin. Imamanta? Na imata katunika wawqiku nin. Ñuka nini no sé. Hermanos, diablorak manchanayta trabajo chaymantam crikuna ima imapish tukushpa kay ratukuna kawsakun. Ima inmoralidades, pecados, desórdenes, divisiones, mana wawqikuna. Aka shuktak Dios ima, shuktak ima, el mismo Dios todo. Panikuna, kankuna ña bocadito ni taytata, wawakunata. Ña tiyarichik, Tayta Diosta mañankapak. Y sin eso, nada. Mashna kuti kan wawakunata hatarichish Diosta mañachinki. Sirichinkapak Diosta mañachinki. Mikunapak Diosta mañachinki. Ima trabajo rurankapak Diosta mañachinki. Yo sé que algunos lo hacen, pero mayoría no lo hacen. Tayta amito, chashna tiempo todo les va bien, hermanos. Ñuka nini kankunata wawqikuna. Pushikunata, diáconokunata, predicadorkunata, tukajkunata, corokunata, purinki solo por fuerza. Pi mandaklapi, pi obligaklapi. No. Hay muchos cristianos. Maypi mana oran, ni maypi mana piman willan, ni piman mana Diosmanta riman. Ñuka aunque negocio purini, yo ando con la palabra, hablando de Dios, predicando de Dios. Pita maymanta chaykish kayta kashna mana crijuna. Ñuka Guamotepica chay amukunami rin ñukapak kusantin macanakushpa. Curakunaka mana alli riman, kan alli rimanki, ñukami consejaway. Maypi tupushash sumaqlla llukshisha, ñuka nini, no es necesario que me haga esto, Señor, yo no soy nada, soy hombre como usted, como cualquier humano. Ama ñukataka maquitas muchas ninla chay amukunaka. Ñukataka ama Diosta ruray, ama kankuna ídolota, chayta kankuna muchas, ñukachik mana. Hermanos, kunan tuta kanta mashna kuti tiempota kun cada punlla Dios. Ñawpa crijunaka kashna karkani Daniel capítulo 6 verso 10 piga. Tutamanta una horas, chawpi punlla una horas, chishi horas una horas, hay hasta corito, su coro tiyan, tutamantapi mañi, chawpi punllapi mañi, chishi horas mañi, pero no lo hacemos. Cantante cantanchik de gana, pero no lo hacemos. Kunan haga la prueba, hermano. Ore al Señor, verá que te va a ir todo bien. Porque ñuka mana rimakuni pipak uyashka, pipak rikushka, ñuka propio en mi vida personal, Chayta chaskishkamanta kankunataka nini, hermanos, dele tiempo a Dios, verá que va a recibir bendición. Dele, busque Dios. Imaninta Proverbios capítulo 8, versículo 17. Yo amo a los que me aman y los que buscan hallan, porque ellos no buscan de en balde, sino va a hallar al Señor. Entonces, hermanos, achkakuna, Jesús, tukuy horas pobre kani, wakcha kani, torsirikun wañuk nima. Ñuka, no, pues el cristiano nunca es pobre, hermano. Ñuka familiakuna kaypi kawsasha shuk rato nidos. Primo, kanmantami llakirinchik, kanka pobrela kawsanki nin ñuka. Ñuka hatunta así. Na ñuka pobre kawsani. Rikuy ñuka wiksata nini. Sí, porque Papá Dioska na kantaka sakinkaka llakilla kawsachunka. Na kantaka sakinkaka tayta amitoka sufrish kawsachunka. Con tal que can, dele tiempo a Dios, verás que vas a recibir bendición. Cuántas cosas benditas. Si es estudiante, para arriba. Si es comerciante, para arriba. Si es trabajador, para arriba. Pero dele tiempo a Dios, hermano. Tiempo de hoy. Y verás que vas a gozar con el Señor.